Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ku nos un gran honor hunto ku nos e motor tras di Tiger Taekwondo Academy. Nos ta refiriendo na señor Theo Rodriguez, ku ken nos ta bai kombersá awe den Time Out. Na ku nos bai un Time Out kòrtiku asina ki ora nos bin bèk, nos ta kombersando ku Theo. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Theo Rodriguez. Theo, buenas tardes. ¿Cómo, cómo está usted? Buenas tardes, feliz Hermano, tarde. Cuéntanos de tu dojo. ¿Cómo, cómo, cómo está yendo? Claré, eh, mi papi sabo ah, directamente tú eres persona que está quiere, que está devoto de nuestro Señor, tur cos ta bay bon. Dios gracias. Y tur dia bo dojo ta habri? Tur dia, mi scol ta habri tur dia, di djaluna pa djasabra. De seis or di atardi pa siete or y de siete or di atardi pa 8 or di anochi. Cuanto mucha bo tin Nos ta situa na Centro Piedra Plat, Franklin Bareño. Cuanto mucha bo tin awor aki? Ahora mismo nos da mas o menos un 40 pa 50 pa 50 mucha. Abo tin mucha den seleccion di Aruba? Ah, mi tin varios mucha que tan forma parte, no de la selección, forma parte de la preselección. Ah, ok, muy bien. Mira, bo sa, nos ta ripara cu hende ta pidi placa na banda di caminda, no? Bo mester un permiso pa esey. Abo tin permiso pa esey? Claré, wak, semper mi ta bisa algo. Si bo ke hasi algo bon, bo tin ku hasi ku un lei, no sin lei. Tin permiso pa buska pa bo ta riba kaminda kolektando pa e muchanan por bai diferente kaminda ke nos a bai kaba den mas de seis, siete kompetensia ke nos a asistí kaba durante e aña. I tur e plaka ke nan kolektá a conecta cu un permiso, vergunning. Nos a pidi un permiso y nos a haya esey tambe. Mi tin permiso de tur e aña hasta diciembre mi tin permiso. Y ya mi ta hincando e permiso pa e 2025. Pasobra bo no por haci nada que sea contra ley. Ami no ami no ta gusta traha contra ley pasobra e no ta corecto. Y mi ta bolbe bisa tambe otro be mi ta claria delante del publico de Aruba, mi ta agradeci a tur automovilista que ta duna nos e oportunidad pa nos colecta riba caminda, pa nos sali cu e muchanan pa diferente campeonato que nos a logra caba participa cu e muchanan. Ahora mismo nos ta yendo a Nicaragua, nos ta saliendo con 12 chico en la categoria cadete, infantil y junior y hasta adulto. Ki torneo ta bai tin? Mi ta mandando un atleta para Honduras. Ki torneo, ki torneo ta bai tin na Nicaragua? Na Nicaragua ta bai tin la Copa Corio. Ok? Y tur e participante que nos ta hibando, nos ta hibando danki, mi ta bolbe bisa danki a cada automovilista de cada rotonda donde nos ta para. Esaki no ta algo que no ta hacié pa gusto ni pa smaak. Si no tin placa pa muchanan participa, no tin cu busca e cen pa nos participa. Nos ta haci diferente actividad pa logra esaki. Y si algun persona kier wak donde e placa a wordo gasta, libremente bo por yama mi, pidi mi y mi ta duna bo. Mi numero de telefon ta 660-8577. Mi ta transparente. Mi tin tur e gastonan di cada coleta y tin tur e presupuesto gasta di cada biahe que Tiger Taekwondo Academy a logra con resultado. No sin resultado. Nosotros no ta riba caminda, pero cada vez que nos ta viaha y bin, nos ta bin con diferentes medaya. Y esey nos a logr'é via un colet que nos ta haci con tur e muchanan. Wow. Y tambe mi ke bisa, cada mucha que ta riba caminda ta con un mayor hunto cune. E mucha no ta su so. E mucha tin un mayor bandijé. O sea, no ta haciendo tur cos manera mester ta pa e mucha o pa nos deportista wordo prepara pa futuro del taekwondo de Aruba. Tremendo, no pa el tremendo, futuro de tremendo. Tiger Taekwondo Academy. Ok, muy bien, muy bien. Televidente, laga nos un time out cortico, así que nos bek nos mas cu Theo Rodriguez di Tiger Taekwondo Academy. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Theo Rodriguez. Theo, pe aña aki ainda bo tin bo tin aktividat fuera di Nicaragua? Sí. Pe aña aki nos ta teniendo nos examen de colores na Tiger Taekwondo Academy. Nos ta teniendo un campeonato dia 9 de noviembre y dia 23 de noviembre nos ta saliendo pa Nicaragua. Luego ta bin e cena de Navidad de Tiger Taekwondo Academy y nos a keda cla con esey y con e aña completo pasobra nos a logra diferente resultado y nos a logra haci tur loke tabata nuestra expectativa de aña 2024. Claro, es imposible pensar, pero sí es posible, porque de manera mi ta bisa bo, si bo ta sirbi un Dios vivo, bo ta logra objetivo. Y mi ta kere hopi den mi Dios. M'a logra tur, tur biahe que nos a bay con resultado y nos a logra tur expectativa que nos tabata tin, campeonato, campamento, resultado a nivel internacional y mi no a logra keda sin bay a ningun campeonato. O sea, mi no a keda atras en ningun campeonato. Tur e campeonato que m'a pronostica pa bay, nos a logra. Tremendo, tremendo. Wak, bo ta papiando wori ku bo ta tur, tur bo gastonan ku bo, ku bo entradanan ku bo tin, bo ta entreg'el esei na bo miembresia? Ah, sí, sí. Nan tur, tur e mayornan ke ta ku e muchanan kolektando riba kaminda, nan tur ta wak e resultado i kiko e plaka ta wordo gastá i donde e plaka ta wordo gastá i tin un un budget, o sea, tienen un, ¿cómo se llama? La pregunta que usted me hizo, tin un, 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 un resumen de tur e, e placa, con y dónde y cómo y de qué manera a bordo gata y cuánto placa nos a colecta en cada coleta. Claro que sí que mi tin tur e cosinana, pastora. Manera nan ta bisa, el que tiene culo de paja no se puede acercar al fuego. Correcto. Manera bo ta bisa. Ese es una, ese es un adagio muy claro, no? Sí, quasi tu correcto. Asina mismo ta, hermano. Wak, mi ta imagina mi bo tin hende yudando bo tambe den, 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 den bo dojo. Sí, mi tin persona que ta yudando mi, mi tin eh, el maestro Jason Ridestad, ahora nos ta formando otro entrenador mas para Tiger Taekwondo Academy. Mi tin varios mayor que tambe ta, ta yuda pa e, e, e viajenan, pa compra ticketnan, pa eh, averigua hotel. Ta un, un grupo de personas que siempre está trabajando con Tiger Taekwondo Academy y a la vez con mi persona pa nos logra objetivo pa muchanan. Tremendo, tremendo. Televidente, Tiger Taekwondo Academy sigur sigur trahando na bienestar di su atletanan, su membresia manera nan ta bisa. Nan ta para banda di caminda berdaderamente, nan ta para den solo as a matter of fact. Y pero e fruto bo ta mir'el, ora ki ora ku nan biaha nan bin ku resultado kual ta optimalmente loke bo ke mira tambe. Y dado momento kisas nos por bai haya representacion den torneonan mucho mas grandi, den torneonan ku ta kai bou di e ciclo olimpico y te hasta dado momento bolbe bek den weganan olimpico pasobra ku nos tabata tin un biaha un biaha kabinana ku Monica Pimentel ku a clasifica por cierto y nos spera ku por bin mas di Monica Pimentel aki na Aruba. Teo, nos kere agradeci bo di curason. Haci haci bunito trabou cu bo ta haciendo. Hermano, cuídate y nos ta topa.